San phat pha, phat hoi pha loupi musak kit ma Pathen loupi thangvah in um jo hen lang. Tujan phat a thupi diu chu mangthah ding ho kisuh lunggim ti hi ahin ahi. Bible chang Johan bung 6 chang 27 na hi kasim itiuve. Amangthah jeh a anholnan thohgim hih un. Tonsot hin kemlou umjingna anholnan thohgim jouvin, hiche an chu Mihem Chapan napeh dingu ahi, ajeh chu Pa Pathen in ama chungbur anamdet ahitai ati. Bible theng simna Pathen in chamcha din phatthei boh hen lang. Sopi u le nao, nu le pa te, insung hi tahsan jal a Jesu Christa thisan ngailutna jal a u le nao te, tujan phat hin gel tah in gel ahi, naitung gel tah in. Lei hi tonsot gam diu ahi. Lei ahin tahsa lam lunggel ngaichat jat chom chom min hoi ding. Ahilou le, um pha, an pha. Hiti chun thil hoi hoi lei loupina ho ngaichan kisun ding. Leiset hinkho tah ahi lunggel ho. Hiti chun jing nan imang jiuvin. Hiti chun chan mun chan to inei thei ji tapou. Hiti chun lhagao mun in lainatna lungthim le, hiti chun pohnatna, sopi ngailutna, ahilou le hiti chun kihepina, mihem ngailutna hi ilhasam gam tauvin ahi. Hiti chun ngailutna in vai ahom thei tapou. Chonphatna hin mun anei tan. Kitahna dihna hin mun anei jou tapou. Hiti chun u le nao te, mangthai ding lunggel ngaitona kisuh lunggim pou te. Lei hi tonsot gam diu ahilou jeh chun u le nao te ho, thim gel an gel hite. Lei hinkho hetbei ten chanvou inei theina diuva chun, ama hinna dihtah a jung kho det ihiu hinam? Itobang mipi hihen lang hijongle, jung kho det tah a imu uva ahi chun, itobanga phalbi nisa ahi, thoh hahsa tah ho hung lhung hen lang hijongle, pang jou jing dinga, ahilou le nou jing dinga ikigot u hinam ti hi. Tahsanna Christian, Jesu nungjui nangma, nadinmun, idinmun ho kikhu lunga in ahi. Hijeh chun u le nao, nu le pa te ho, thim gel tah in gel hite. Ahinna thupha ho hi lhangsap jou jing u hinam? Isopi damna dinga chu, lhagao mang ding chu ihuhdoh u ngai. Hijeh chun kathusei, ithusei ho, Pathen hing ho ihi jeh u chun, ngailutna neitah le, tahsa iman thei, isei thei, phat phat a ithilto ho a, nang nathusei, nang houbung lamkai, namanchah thei ngei hinam? Vahchoi lou hing jing hinam nasah? Vahchoi lou atui lou tah le limlom tah a sah thei hin. Ahivang ngaitona gil pum le hita chu, thucheng ho ngaito a eima kisana, vahchoi a thangvahna hi, lolhinna le kipana, ahilou le lungthim gil tah a ama ahinna thu isei bang, isei phon, insunga isopite toh kikah, ahilou le insen lang toh kikah a iman jing u hinam? Thusei ho naman jing u hinam? Leilam lunggel ngaichatna mangthai ding kisun gim tau. Ama Jesu Christa in ilah uva, insung, ilungsung uva mun anei tapou. Hijeh chun u le nao, nu le pa, thim gel tah in gel u hite. Imopoh nau hi isuhmil pha u tam ti hi ngaito. Nagil tah a ngaito u ngai tan. Nang le kei in imopohna chu Jesu Christa thisan jal a huhhinga naumsah hinam? Nasopi chu lhagao mang dinga huhdoh nalainatna nanei thei hinam? Nangma kihuhhing lang mi khat jong huhhing, lhagao mang ding lainatna nanei hinam? Namopohna chu lhagao mang ding huhdohna chu ahin, Jesu Christa nungjui dihtah ahinau ahi. Amangthai ding lunggel ngaitona, leigam tahsa ngaichat tamtah in kisun ding toh, ahinna hu um lai suse hin, a Ngaina thu hoilhangsap thu jong hi insung. Lovai dammona ho jong damsah ding kiti. Jan phat na hin, lungthim gil, ngaito ding thum a. Hiche Bible thu a bol chom ta hung thei.